Schau mal da uff, vielleicht gibt's ja da oben noch irgendwas. Ja, da sin ja noch mehr Chilis. Wenn das so weitergeht, dann kann ich gleich Feuer speien. Kalt. Aha, a Schraube. A Feder. Zahnradl. Hey, da kannt ich mir schon fast a Radl draus basteln. Is da vielleicht was rum? Na, scheiße. Ja, Berix, sag ich, Pfeile, jetzt brauchen mer bloß noch an Bogen. Schauen mer mal, vielleicht findt mer noch. Das is ja praktisch. Und schon haben mer einen. Ja, dann beten mer halt einmal. Eher, gschert. Eigentlich kannt ich mir jetzt endlich mal was anziehen, oder? Bin ich auch so ein Depp. Hab Klamotten und zieh's net an. Jetzt kannt ich's ja nochmal probieren zum Beten. Vielleicht war ich ja bloß znackert. Na, das war's net. Mirscherl, kumm nur her. Boah, bin ich unfit. Muss mehrer trainieren. Vielleicht erwisch ich's ja. Schauen mer mal. Scheiße, daneben. Jetzt halt vielleicht. Na, von derer Seite geht's net. Schauen mer halt einmal so rum. Aa wieder net. Mist. Dann machen mer's halt auf die altmodische Art und Weise. Jetzt moan ich, sollt ich doch einmal da hiegehn, wo's gmoant hat, ha? Werd einmal Zeit werden. Ja, ja, schon gut. Leichte Erschütterungen? Leichte Erschütterungen nennen Sie das? Ein ganz Erdbeben war das schon. Ja, eher, sag ich. Leichte Erschütterung, ich glaub, ich wer nimmer hin. Geh weiter, mach hin. Gut, dass ma jetzt e Karten haben, jetzt weiß ich wenigstens, wo ich bin. Erinnere dich. Erinnere dich. Erinnere dich. 100 Jahre lang hast du geschlafen. Wenn dieses Ungeheuer seine vollständige Kraft wiedergewinnt, ist die Welt dem Untergang geweiht. Jetzt geh. Es bleibt nicht mehr viel Zeit. Beeile dich. Beeile dich. Ja, ja, schon gut. Aber Eile mit Weile, oder wie war das? Ja, er schon wieder. Servus. Ja, da war ich. Und da oben war e Stimme. Koi Ahnung. Ja, schon. Gib's mer halt. Und was war das für einer? Ja, den sieh ich schon. Bin ja net ganz blind. Das is ja interessant. Ja, Ja, schauen wir halt einmal, dann sehen wir's nachher schon, oder?